それでは本日の記者会見を始めようと思います。今日のゲスト、皆さんのお手元に資料を配られているかと思いますけれども、クロアチア副首相のネベン・ミミツァさんです。ご覧のような略歴で、2011年12月から副首相の職を担当されておられます。長いこと議会の議員、また議会副議長も歴任されました。Thank you very much for your patience. We would now like to begin the press conference. You will find the distributed materials in front of you, but our guest today is His Excellency Neven MIMICA, the Deputy Prime Minister for Home, Foreign and European Affairs, a position which he has been serving since December of 2011. He has spent many years as a member of the parliament in the country, and also he has served as the deputy speaker as well. 私は今日の司会を務めます読売新聞論説副委員長の山岡と申します、クラブの、企画委員です。And I would like to introduce myself, if I may. My name is Yamaoka. I'm with the planning committee of the National Press Club, and I will be serving as the moderator today. 本日は筑後通訳の形式で進めたいと思います。通訳担当はサイマルインターナショナルの宇尾真理子さんにお願いしています。Today's translation will be consecutive translation, and the interpreter is Ms. Uo from Simul International. 本日の進行手順を簡単にご説明します。まず本日のゲストのミミツァ副首相に冒頭のスピーチを15分くらいお願いします。そしてその後一問一答形式で質疑応答ということで進めたいと思っています。Let me talk about today's program, if I may, and today's procedure. We will first like to invite His Excellency Deputy Prime Minister Mimitza to speak for about 15 minutes as an opening remark, after which we would like to take questions from the floor. それではミミツァ副首相お願いします。Then, without further ado, I would like to invite Deputy Prime Minister Mimitza. The floor is yours, sir. Well, thank you very much indeed. Thank you very much for inviting me today for this press, I wouldn't say press conference, but this is an occasion to go a bit deeper into the overall level of relations between Croatia and Japan, and to go a bit deeper into our priorities in our policies, in our political life, in our bilateral relations with Japan, and in our overall multilateral engagement in the world. どうもありがとうございます。また今回このような形でご招待いただきまして御礼を申し上げたいと思います。今回はいわゆる記者会見というよりはもう少し掘り下げて、例えばクロアチアと日本の二国間関係についてもう少し掘り下げてお話ができればと思っております。またクロアチアが掲げておりますさまざまな優先課題ですとか、例えば政策面、そして日本との関係並びにさまざまな国際舞台における多国間の関係についてもう少し掘り下げることができれば幸いだと思います。I'm really pleased to state here that there is no single open issue between Croatia and Japan. I'm really pleased to say that our overall relations, be it on a political level or cultural level or any other levels, that our relations are excellent. 大変喜ばしいことにクロアチアと日本の間には未解決の課題というものは一つもないということを申し上げられるかと思います。すなわち政治面でも文化面でもまたそれ以外の次元においてもクロアチアと日本の関係は大変素晴らしいと表現できるかと思います。And this is not because of the geographical fact. This is not that we do not have problems because we are far away from each other, that we are far away enough not to have problems. It is really because of political reasons. It is because of sharing the same political democratic values, the same view on the development of international relations and the development of multilateral global issues that we commonly participate in.
さて、このような素晴らしい関係は地理的な理由に負うものではありません。すなわち、問題が生じないほど距離的に離れているからこそ良い関係であるということでは決してないのです。これは政治的理由により素晴らしい関係にあるわけであります。すなわち、その政治的なその価値観、例えば民主主義ですとか、また国際関係における私どもの関係、並びに我々が共同で参画しておりますさまざまな国際課題に対するさまざまな動き、これを捉えても素晴らしい関係にあるということなんです。As you all know, Croatia is the next member of the European Union. We shall become a full-fledged member on the 1st of July next year, which means less than 1 year ahead. We have to wait until the whole procedures are over. 皆様よくご存知だと思いますけれども、クロアチアは EU の最も新しい加盟国になる予定でございます。2013年の7月1日に完全なる加盟国になる予定です。その段階でおそらくすべての手続きが完了するであろうと想定されます。And this is good news. Good news for Croatia, good news for the European Union, and good news also for the countries in our region of the southeastern Europe that are still waiting for the EU membership. これは当然クロアチアにとっても朗報であり、また EU にとっても朗報であり、また EU 加盟を待ち望んでおりますヨーロッパの南東部におけるその地域の他の国々にとりましても朗報であると思います。Our forthcoming membership to the European Union is a good news for Croatia because this is a recognition of the well-done reforms in Croatia that we were doing, that we were undertaking for the past 12 years now, since 2000, when we seriously embarked on the process of reforms and process of accession to the European Union. Now there is a clear recognition, yes, you did your part of the accession process, you are now ready for the membership, you do meet the criteria, the standards, democratic values, economic standards of the European Union. クロアチアにとって今回の EU 加盟がなぜ朗報なのかといえば、これはクロアチアが今まで手掛けてまいりました改革に関わるその取り組みが評価されたその証だからです。実際に EU 加盟というものに真剣に我々が手続きに着手いたしました2000年以降、この12年間にわたって我々が行ってまいりましたその加盟に関わるさまざまな改革の取り組みが認識されたのであろうということであるわけです。すなわち今回加盟が認められたということで、加盟に関わるその作業、我々の役割についてはクロアチアがちゃんと役割を果たしたという認識が得られたわけです。すなわち、今やクロアチアは例えば民主的な価値を含め、また民主的な標準、並びに経済的なその標準に関しても EU に加盟するに値すると、その認知をいただいたと私は受け止めております。I said also this is good news for the European Union because in early 90s, when the crisis started in former Yugoslavia, when the war started there and aggression happened in Croatia, the reaction of the European Union, I would say, at that time was quite vague, quite, let us say, indecisive. And after that, they designed a new policy in early 2000, they designed a new policy of stabilization of the region and opening European perspective of the region. Now, with the Croatia succession, there is proof that this new policy, enlargement policy of the European Union in the Balkans, that it works, that it can generate a new candidate country and a new member country for the EU membership. また EU にとって今回のクロアチアの加盟は朗報であると申し上げました。というのは1990年代の前半、いわゆる旧ユーゴスラビアにおきましてさまざまな紛争が起きた。そしてクロアチアの中でも紛争が発生いたしました。その時に EU の取った姿勢というのは比較的曖昧なものであったわけです。すなわちあまり決定的な対応を取ることは EU は当時なかった。そこで2000年代に入り、その初頭にあたって EU は新しい政策を導入したわけです。すなわちこの地域の安定化を図ろうと、そしてその
の EU の手続きに対してこの地域の開放を図ろうとしたわけです。今回、クロアチアがこのような形で、その加盟が認められたということは、この EU の掲げた新しい政策、すなわちバルカン地域における拡大の新しい政策がうまくいったというその証であると思います。すなわちこの地域においてもちゃんと EU の加盟国、候補国が生まれることができるという証であると思います。So our accession to the European Union is also good news for the region, for Serbia, Bosnia and Herzegovina, Macedonia, Montenegro, Albania. All of them, except Bosnia and Herzegovina, they are candidate countries for the EU membership. They are now in a process of really difficult, really sensitive reforms, especially economic reforms, but also legislative reforms. And there must be very clear political will of the leadership of those countries to pursue this reform path. And Croatia's example could motivate them, could be kind of an encouragement for them and kind of a proof for them that the reforms could, in the end, that this is a process, political process that brings the end results with the EU membership. So we do not want to be kind of a regional leader. We would like to be a kind of a regional motivator for other countries in the region, and we would be to be their assistant in their processes of becoming a new European Union member. また私どもの国が位置しておりますこの地域にとっても今回の加盟は朗報であると申し上げました。例えばセルビア、そしてボスニア・ヘルツォビナ、マケドニア、そしてアルバニアもそうであります。で、実際にボスニア・ヘルツォビナは除いてセルビア、そしてマケドニア、モンテネグロ、そしてアルバニアは皆 EU 加盟候補国となっているわけです。で、現在彼らはさまざまな改革にわたって非常に難しく、そしてセンシティブな機微に触れる手続きを現在進めております。経済改革もしかり、また立法面での改革においてもしかりです。で、これらの国々の指導層は明確な政治的な決意を持ってこの改革をこれからも模索していかなければなりません。で、したがって今回クロアチアが加盟できたということで、我々はこれの地域の国々に対して言うなれば新たな動機づけ、そして奨励ができたというふうに思います。すなわち改革を行うことで最終的には EU 加盟という成果が得られる、政治的な成果が上げられるというその証たると思うのです。したがってクロアチアは何もこの地域のリーダーになりたいわけではありません。そうではなく、この地域のさまざまな国々に対して言うなればそのモチベーションを与える、動機づけを与える、そういった存在でありたいと思っております。すなわちこれらの地域も頑張れば EU の加盟国になれるのだということで、その支援をさせていただきたいということなんです。We are aware that all benefits, that the full benefits of our EU membership shall not be fully in our favor unless all countries of the region would be members of the European Union. Only once we are all in the European Union, this could be the final proof of reconciliation in the region, final proof of good neighborly relations, and the final proof of stability of this part of Europe. 我々はちゃんと分かっております。すなわち EU 加盟によって得られる全面的な恩恵というものは、同じ地域におけるその他の国々が全て加盟することまで完全に得られることはないであろうと。すなわち、この我々が位置しております地域の全ての国々が EU に加盟することで、最終的にこの地域における融和というもの、また善人関係が成立するわけでありますし、またその地域の安定化が図られるというふうに認識しております。Having Croatia in the EU membership, I would say this is also good news for Japan, because there is, or there will be soon, a new member of the European Union, a country with a friendly, good relations with Japan. And when it comes to economic cooperation, I would say maybe this is the most modest level of the relations we have with Japan. But within European Union membership, we have much broader basis for developing our
economic relations between Croatia and Japan. また今回の EU の加盟は日本との関係にあたっても朗報であると思っております。と言いますのは失礼、我々が近々 EU に加盟することですでに日本との間で素晴らしい友好関係を持った新たな EU 加盟国が誕生するということになるわけです。で、現在日本との経済関係というものは、経済協力関係はまだまだ控えめなレベルであると思っておりますけれども、我が国が EU に加盟することで今度はクロアチアと日本との間の経済関係がより広い基盤によって支えられることになります。We shall be a part of a single market, of the single European Union market, and all those in Japan that are used to do business with any European Union's member country, with Germany, with France, they will have absolutely same conditions, legal conditions, democratic conditions, economic conditions in Croatia as they are used to have in, for instance, in France or Italy or Germany, because we shall follow the same rules, the same European Union's common procedures and common legislation. すなわちクロアチアは今度は単一の、統一された EU のマーケットに加盟することになるわけです。したがってすでに加盟しております、例えばドイツだとかフランスのような他の EU の加盟国と同じような法的な、そして民主的な並びに経済的な条件に立脚することになるわけです。したがって例えばフランス、イタリア、ドイツとクロアチアと全く同じようなルール、そして EU 共通の手続きに立脚するということを表します。And there are two additional good reasons why to do business with Croatia as a new EU member country. First, this is our geographical, I would say even geopolitical position of Croatia. We are maybe not a big market as a country, 4.5 million people, but we are part of the big European Union's market. Once you enter Croatia with your products, with your market, then it is not only for 4.5 million, it is for 500 million of Europeans. This is one reason, but our geopolitical position actually enables, especially for the Asian goods, to come very close by ships to the Central and Eastern Europe. Port of Rijeka, for instance, in Croatia is the very southern part of the Adriatic Sea, which is the most southern part of the Mediterranean Sea, and once in Rijeka with the good railways and highway infrastructure, you can reach any of the European, Central European and Eastern European country very, very fast. また、新たに EU に加盟した後のクロアチアとの間でさらに取引をする理由というものを2つ申し上げたいと思います。これは実はクロアチアが占める、地理的並びに地政学的な条件もあるかと思います。まず第一にその地理的並びに地政学的な条件なんですけれども、クロアチアは確かに450万人の人口ということで、その単独では決して大きなマーケットではないかもしれません。しかしながら EU の一部になればクロアチアを通して450万ではなく EU 全体の5億人のマーケットを対象することにできる。そしてそれに向けてさまざまなプロダクトを導入することができます。もう一つ地政学的な理由を申し上げますと、例えばその海洋で例えばさまざまな物資を運んでいただくとき、我々アジアからプロダクトをお持ちいただくとき、クロアチアをご利用いただければ中央並びにその東欧マーケットに簡単にアクセスすることができる。例えばアドリア海、これはヨーロッパの中で最も南に位置し、地中海の中で最も南に位置しているものですけれども、それに面したリエカ港という港湾設備があります。このリエカ港湾をご利用いただければ、簡単に鉄道並びに高速道路をご利用いただき、中央ヨーロッパ並びに東ヨーロッパのどのマーケットにも簡単にアクセスしていただけます。And the second specific good reason why come to Croatia and not to any other EU member country when doing business, when planning to do business, is the fact that Croatia is a country where the investments are growing, where the investment policy is now, I would say, the most vibrant one. We have crisis in Europe in general, but also in Croatia.
And we see at the Croatian government that it's only new investment that could reverse the negative trend, that could boost the growth of economy. And we are very open to investments, be it with the private sector, be it with together with some of the private-public partnership, or with the companies that are public utilities, public services companies that are planning a real big investments in Croatia now. The areas for the new investments are energy sector, building new power plants. It is also sector for the efficient energy consumption and production and generating of the renewable energy. Then it is transport infrastructure, especially construction of railways in Croatia. Then in tourist industry, also in food processing industry. These are major areas where we expect big investments and where we have prepared, I would say, quite attractive investments conditions for the new investors in Croatia. 特に投資に関して非常にその活力あるさまざまな政策を導入しております。したがってだからこそ EU の中でも特にクロアチアにおいてぜひ投資をしていただきたいと考えております。ではまた欧州の危機、確かにこれはクロアチアにおいても危機というものを引き起こしております。そこで政府としてもやはりこのマイナスのトレンドを逆行させ、そして経済成長をもたらすためには新規投資が必要であるということを認識しております。だからこそ投資に対して非常にオープンな政策を導入していると。民間の投資もしかり、また PPP 官民パートナーシップもしかり、また例えばその公益事業などの公的な部門の企業の投資においてもしかりです。で、新たな投資を歓迎している分野としてはまずはエネルギー部門が挙げられます。発電もこの中に含まれます。またより効率の良いエネルギーの消費並びに生産に関わる部門の投資、また再生可能エネルギーの部門においてもしかりです。また輸送インフラの部門、特に鉄道の建築などにおいても新規投資をしていただきたい。またその観光産業もしかりです。外国からのさらなる投資を期待している。今申し上げたような一連の部門で大きな投資を我々は期待したいと思っておりまして、そのために非常に魅力的な投資の条件も備えることができたと思います。The new Croatian government is in office now for 6 months. And what we have as two major priorities of this government are, first priority is related to finalizing or fine-tuning the reform processes in order to fully meet the conditions, the commitments taken under accession negotiations to the European Union. There is still a small portion of work to be done. There is a monitoring procedure of the European Union underway, and once we meet fully these commitments, and we do expect it to happen by the end of this year, then we shall have a clear road to the finalization of the ratification process of our accession treaty to the European Union, which will finally enable us to be a member starting from 1st of July 2013. So this is first process, accomplishing reforms. さて、新政権が発足して6ヶ月でございます。2つの優先課題を掲げています。まず1つは、改革に関わるさまざまな作業の最終段階に進め、そしてその調整を行うということです。特にその加盟交渉の中で国が政府としていたしましたさまざまなコミット条件を最終的に満たすということなんです。まだ非常に少量ながら作業が残っております。で、それに関わる EU のモニタリングも行われておりますけれども、このコミットについては年末までに完全に実現することができると我々は考えております。そうなりますと、その加盟に関わる最終的な批准のプロセスを最終的に終えることができる。そして2013年7月1日に我々は新たな加盟国になる予定です。これが第一の優先課題。And second process is related to the economic crisis in Europe and in Croatia. And this is a process of finding a proper balance between,
austerity measures, between fiscal discipline and cutting public expenditure on one side, and the balance with the incentives for growth, for investment, for more export. This balance has never been easy to achieve, but this time we have to succeed in it. We have to cut public expenditure, but we have to increase our growth, our production, our investments. This is a process that we are now in. 2つ目の優先課題ですけれども、現在ヨーロッパ並びにクロアチアで見られます経済危機に対する対応でしょう。すなわち一方で緊縮財政並びに財政の規律、そして公的部門の歳出のカット、他方で成長を促す、そして投資輸出を促すということの間に非常に微妙なバランスを図らなければなりません。この2つの間のバランスを取るというものはもともと決して簡単なことではありませんが、今回は必ずしは成功しなければならない。公的部門などの歳出をカットしなければならない。その他方で成長を促し、そして生産投資を促すということ、今これに取り組んでおります。And this is also a general European dilemma today, how to not only to have fiscal compact, fiscal discipline, but also how to combine it with a growth compact, with the growth initiatives. We in Croatia, we really do want to consolidate, to stabilize our public finances in order to have also a stable financial and monetary sector at home. でこのようなバランスを取るということは、ヨーロッパにおいても大きなジレンマとなっているわけです。すなわち一方でその財政規律、財政にかかるコンパクトというものを、に遵守しながら、いかに成長に関わるイニシアチブ、成長に関わるコンパクトを成立することができるか、これはヨーロッパにとっても大きなジレンマであるわけです。クロアチアとしては当然なことながら財政の安定化並びに健全化を図りたい、すなわち財政面でもそれから、その金融部門でも安定化をちゃんと図りたいと考えています。By joining European Union, we shall not introduce euro as our national currency immediately after accession, though we are not too far from meeting a criteria, monetary criteria and economic criteria for introducing euro or to become a member of Eurozone. But still, we shall have, I would say, enough time after accession to see, to assess all the consequences of having euro as a national currency. Most probably it will take at least 2 to 4 years after accession for us to start doing our Eurozone business, I would say. さて、EU に加盟した直後、直ちにユーロを我が国の自国通貨として導入する予定はございません。その金融面、通貨面、並びに経済面でユーロ圏に入るだけの基準を満たすのに非常に近いところまでは来ているんです。しかしながら加盟の後、十分時間をかけてユーロの導入がもたらし得るさまざまな影響について評価をしていきたいと考えております。すなわちユーロを自国通貨として採択した際の影響について十分評価をしていきたいと思っております。この評価のプロセスというものはおそらく最低でも2年から4年はかかるであろうと。そしてそれを経て初めてユーロ圏に加盟するということになると思います。Coming back to Croatia's Japanese economic relations, I would say that the present level of our trade is still modest. 300 million euros per year is not enough for, especially not for the very developed Japanese industry and Japanese economy. But it is also not enough for us. There is a difference in a structure of industry, structure of production in Japan and Croatia, which actually generates the Croatia's trade deficit in our trade. But the volume of trade could be higher than 300 million euros per year. That's definitely so.
それではクロアチア、日本の間の経済関係について少し申し上げたいと思います。今の通商レベルというものは非常に控えめであると、毎年3億ユーロの取引しかないわけです。で、日本がこれだけ先進的な経済並びに産業を抱えていると、まだ、これは不十分であるし、またクロアチアから見てもこれは不十分であると思います。日本とクロアチアの間の産業並びに生産の構造は、実は、違っていると。で、結局クロアチアは現在対日貿易赤字を抱えておりますけれども、年間3億ユーロ以上の貿易量は十分可能であると我々は考えています。We usually export around 70-80 million euros to Japan, and maybe 80% of this export to Japan is fish, tuna fish. One of the best tuna in Japanese market is from Croatia. Bluefin tuna from Croatia is quite, I would say, of a high quality, and the demand in the Japanese market for Croatia's bluefin tuna is really high. さて、私どもが日本に輸出しております7000万から8000万ユーロのうち8割は実はその漁業が占めております。漁業産品が占めている。特にマグロが非常に多いと。実は日本の皆様に楽しんでいただいております非常に質の良いマグロの中で実はクロアチア産が占めている部分があるんです。But we would like to have more diversified economic relations, not only in trade, but to go into relations that actually connect our economies, our industries, much more than the selling and buying business, which means investments. Investment is of our mutual interest, and Japan is one of the biggest investors abroad. 15 million of euros of Japanese investment in Croatia is a small number, is a small amount, and we do expect that with Croatia's EU membership, with Croatia joining the European Union market, and the legal security of this market and the known conditions in this market would also contribute to increasing the volume of investments from Japan to Croatia. しかしながら私どもは単なる貿易関係だけではなく、より多様化された関係というものを日本とクロアチアとの間で構築したいと考えております。すなわち単に経済ですとかそのビジネスのやり取りだけではない。どういうことかといえば、やはり投資などに踏み込んだ関係が必要であると考えております。投資というのは双方にとって共通の利益であると私は考えております。日本は海外で非常に規模の大きな投資をすでに転換しておられる。したがってクロアチアに対する1500万ユーロというのはまだまだ控えめな数字であろうと思うのです。で、今回 EU にクロアチアが加盟することによって、実際に法的に見ても、また条件面で見ても、より投資がしやすくなるだろうということを期待しています。Tourism is another area that could bring our people together. So far there is an increasing trend of Japanese tourists visiting Croatia, and as you know, Croatia is one of the most attractive country in Europe, tourist-wise or natural beauties-wise or historic monuments-wise. So therefore, a number of Japanese tourists coming to Croatia reached 150,000 people in 2010. さて、観光ですけれども、これも非常に大きな分野であると思っております。多くの日本の方々が現在ご訪問いただいております。で、ヨーロッパの中でもクロアチアというのはその美的景観という意味でも、また文化的な、また歴史的な遺産という意味でも、またその観光のその資産という意味でも非常に素晴らしい国であると思っております。おかげさまで日本からの観光客もどんどん増えておりまして、2010年には15万人の日本からの観光客の方々をお迎えすることができました。Last year, due to the tragic natural disaster with the earthquake and the tsunami in Japan, the number of visitors from Japan decreased
but we expect now with the reconstruction efforts done in Japan that the number of tourists will grow again. 昨年は残念ながら東日本大震災という非常に悲しいその災害が発生したために日本からの観光客の方の数は落ち込みましたけれども、復興が進む今また今後その数は増えるだろうということが期待されます。I would also like to stress or to tell you about people-to-people relations between Croatia and Japan, which goes hand by hand, even if not even to the bigger extent than the state-to-state relations. Our people really express their deepest sympathy with the tragedy happened after earthquake and tsunami in Japan. There was very clear signs of that sympathy expressed in the streets of our cities. We also organized last summer a visit or a holidays for 25 children from Sendai here to Croatia. These were really proofs of a people-to-people relations, and that actually are the most important links, the most important bonds that connects Croatia and Japan indeed. また人的交流についてどうしても申し上げたいと思います。これはある意味では国家間の関係よりさらに非常に意義があるものかもしれません。クロアチアの国民は大震災の後、心から日本の国民の方々に哀悼の意をまたお見舞いの意というものをずっと掲げてまいりました。その気持ちというものは我が国の主たる町を歩いていただければもう一目瞭然であると思います。そして実は昨年の夏なんですけれども、仙台から25名の児童をクロアチアにご招待いたしましてご招待をしたということもあるんです。まさにクロアチアと日本の間のその人的交流の証の一つであると思っております。で、このような人的交流というものはまさにこの国民の同士のつながり、そして絆というものを表しているというふうに思います。I would end by describing just a last chapter of this presentation that I like to present to you, and this is our cooperation in the multilateral and global issues. This is an area where Croatia and Japan cooperate to the highest possible extent, I would say, in many of the international fora. I was here for presenting Croatia at a donors conference for Afghanistan, where we and Japan are very much supporting the same lines of security and especially development issues related to the future of Afghanistan. さて、今回のコメントの一番最後に取り上げたいのが国際的な舞台における日本とクロアチアとの関係協力関係についてであります。おそらく日本とクロアチアというのはその国際的なさまざまな舞台また会議においてあり得る最もハイレベルの協力関係になると私は自負をしております。今回はアフガニスタンに関する東京会合のクロアチアの政府代表として私は来日いたしましたけれども、ここでもアフガニスタンの未来に関わる例えば安全保障ですとかまた発展について同じ路線で協力することができたと思います。We are ready to cooperate with Japanese institutions in developing humanitarian demining that are needed in many of the war-affected areas in the world. また日本のさまざまな機関とそして協力をして世界各地で必要となっておりますさまざまなその機雷の除去など人道的な活動をさらに発展できればというふうに思います。We are ready to cooperate with Japan in all international security issues like non-proliferation of the weapons of mass destruction, in maritime security, in peacekeeping operations,
in development assistance, as I told you that we already did it together in Afghanistan. So there are so many international multilateral programs, projects that we can come together, that we can develop our cooperation, thus boosting the overall relations between Japan and Croatia. I thank you for your attention, and I'm really ready now to answer your question, to discuss any of issues that you deem important and relevant, be it to our relations, bilateral or any multilateral issue. Thank you. また、さらに我々が協力しておりますのが、大量殺戮、その兵器などの不拡散に関わる活動ですとか、また海洋における安全保障の問題、並びに平和維持活動の問題などでいろいろと協力をさせていただいていると。なので、こういった協力がさらに拡大されれば、二国間の関係というものもさらに進化するだろうということが期待されます。今回このような形でご清聴いただきまして心から御礼申し上げます。日本とクロアチアとの関係、またその国際的な側面におけるさまざまな課題等について喜んで皆様のご質問にお答えできればと思います。ご清聴ありがとうございました。それでは質疑応答に入ります。質問のある方は手を挙げてください。私が指名しますので、お近くのマイクに使って社名と氏名を名乗ってから簡潔に質問をお願いします。Thank you very much. We now like to go to the Q&A session. Please raise your hand to indicate you wish to ask a question. Please use the microphone and state your name and affiliation, and please be concise in your questions. Thank you. はい、どうぞ。We'll go to the first question. 日経新聞の北住と申します。今日は貴重な機会ありがとうございます。先ほどのスピーチの中で、EU に加盟しても、しばらくはユーロを導入しないと、そういうお話だったかと思うんですが、そこについてもう少し詳しくお聞かせください。それをクロアチア側の準備、いろんなその、経済的、法的な問題ということなのか、それとも今の、ユーロをめぐる不安定さ、ギリシャがどうなるかわからないという、そういうようなところをもう少し見極めたいということなのか、ちょっともう少し、詳しく説明していただければ助かります。Thank you very much. I am with Nikkei Shimbun, the economic journal here in Japan. I wanted to go back to one of the issues that you illustrated in the course of your presentation. You mentioned that even after you accede to the EU, you do not envision introduction of the euro for some time, and I would appreciate your elaboration on this point further. In other words, is it because on the Croatian side you're not economically or legally ready to introduce the euro, or is it the case that because of the current instability that is pervasive in terms of the euro, such as the lack of predictability about Greece, for example, is it the case that you want to actually monitor the situation, you want to observe the situation before you introduce the euro? So can you elaborate further about your decision not to introduce euro even though you accede to the EU? Thank you. Yes, thank you very much for your question. Until last European Council meeting, European Summit meeting, when the decisions were taken on the future, on the next measures in order to stabilize euro and the eurozone, until this moment we assessed that the instability of euro and eurozone, that this instability is bigger than the possible benefits of introducing euro as a national currency. This was our assessment, and therefore we thought it was good to take a certain period for decision-making process. Not long period after accession, but a certain period we thought was needed in order to assess costs and benefits of introducing euros. Last European Council gave us some more optimism in stabilizing euro as a European currency, as a currency of the most of the European Union member states.
there is more optimism now also in Croatia that the measures taken could contribute to stabilizing euro and the eurozone, but still we have to assess the full effect and the implementation, enforcement of those measures. Therefore, our decision not to go into eurozone immediately after accession is related to this fact that we still see that the stability of euro must be definitely proven in real life, I would say, in eurozone. ご質問に感謝いたします。実は前回の一番最近行われました前回の欧州理事会の会合まで、我々はユーロ並びにユーロ圏の安定についてまずこのように考えていたわけです。すなわちその前回の最も最近の欧州理事会の会合の段階までは、おそらくユーロ並びにユーロ圏における不安定さというものは、我々が想定した以上に大きいのではないかと。そしてもし、従ってそのユーロというものを自国の通貨として導入するまでは、まず評価をする必要があるというふうに考えたわけです。すなわち、実際にそのユーロを自国通貨として導入するという意思決定するまでは、まず一定の評価が必要であろうと考えました。ただその一定の評価を行う時間というものは決して長くかけるつもりはなかったわけです。加盟後、いずれにしてもその加盟後ですね、やはりそのユーロを導入するにあたってのその得られる便益並びにそれに関わる費用コストというものを十分精査する必要があるというふうに思っていたわけです。そこで最も最近行われた欧州理事会の会合がありました。そこでは実は、ユーロ並びにユーロ圏の安定についてもう少し楽観的な見通しができるのではないかという感触を得たわけなんです。すなわちクロアチアにおいてこの最も最近行われた欧州理事会の会合で決定されたその措置というものはユーロ並びにユーロ圏の安定に資するのではないかというふうに思ったわけです。しかしとはいうもののやはりこれらの一連の措置が具体的にどのような形で実施され、そしてどのような効果を得るかやはり評価する必要があるというふうに考えたわけです。したがって EU 加盟後直ちにユーロを導入することはしないというその判断ですけれども、これはやはりユーロ並びにユーロ圏に関わるその安定というもの、これをやはりより確実にユーロ並びにユーロ圏に関わる安定ですね、安定というものが確実にその証明されるのをまず待とうということです。And there is another, I would say, domestic economic development reason why not introducing euro immediately. Croatia is a transitional economy. We have to catch up with the European Union's average GDP level. And we assess that with a national monetary policy, or we assess that the national monetary policy as designed by the National Central Bank could be more helpful, could be more incentive giving policy for the economic development, for the investment development, compared to the situation where your monetary policy would be decided on a central European banks level. So, therefore, we see that national economic development at this moment and in the few more years to come could be boosted better by nationally designed monetary policy as well. This is another reason why wait before introducing euro. もう一つ理由を挙げますと、実は国内また経済的な理由を挙げることができます。
すなわち、を挙げることができます。すなわち、クロアチアというのは、いわゆる、経済移行国とも言えるかと思います。またその移行の最中にある国であるわけです。したがって、例えば平均的な GDP 等の面において、EU のその他の国々に追いつかなければならない立場にあるわけです。そうなりますと、例えばその経済発展ですとか、それから投資等を促すさまざまなその政策の設計にあたっては、また国の金融制度の設計にあたっては、国の中央銀行が決定した方がより良いのではないかという、そういった評価を行ったわけです。すなわち、例えば欧州中央銀行などが設計するよりもということです。したがって、今の段階で、またその数年先ぐらいまでは、やはりその国レベルでの国の経済発展の政策については、国内で設計する。そして国の金融政策についても、まずは国レベルで設計しようということにしております。Just to mention that formally looking at the Maastricht criteria or at the new criteria for introducing euro, we are not far for meeting these criteria. It's only interest rate level that is above the present criteria for introducing euro in Croatia. And also budget deficit, next year we shall be below 3% of the GDP with a budget deficit, which is another condition for introducing euro. So next year we shall be very close to meeting fully the formal conditions for introducing euro. But nevertheless, as I tried to explain you, we shall wait and see what will be the end result of the euro stabilization programs of the European Union, and we shall wait and see what will be the effects, the results of our national monetary policy in incentives for growth in Croatia. さらに申し上げますと、例えばマーストリヒト条約ですとか、さまざまな条約でさまざまな形で設定されたそのユーロを導入するに必要な条件、このクライテリア条件というものは我々は実はほぼ満たしているんです。今唯一満たしていないのがその金利面だけですけれども、ユーロを導入するにあたって必要なクライテリア、基準はほぼ満たしていると。また GDP に対する財政赤字の比率、これも来年には 3% を下回る予定でございます。したがってユーロを導入するすべてのクライテリア、基準はおそらく来年の段階で満たすことができるだろうと思っております。そういった意味でそのユーロを正式に導入するために満たさなければならない条件をすべて満たすところに、非常に近いところにすでに我々はあるわけです。ただ先ほどご説明を申し上げました通り、今回決定されましたそのユーロ等の安定化のために EU が導入した政策、これがどのようなその成果をもたらすのか、それをまず見守っていきたいというふうに思っております。それと同時にクロアチアが国レベルで展開いたしましたさまざまな金融政策等の成果並びにその状況なども、また経済状況の発展なども合わせて見守っていきたいと思っています。はい、でその他質問のある方、どうぞ。Next question. 読売新聞の溝田と申します。今日はありがとうございました。クロアチアにとって最大の貿易相手国がイタリアですけれども、今回の欧州危機においてイタリアの経済危機のクロアチアにおける影響を具体的に教えてください。ありがとうございます。Thank you for this opportunity. I'm with Yomiuri Shimbun, a daily here in Japan. I wanted to ask about Italy, which I believe is the largest trading partner for Croatia. Italy has suffered from the most recent European sovereign crisis. If you could please elaborate on the impact that the sovereign crisis has had on Italy, on Italy's economic relationship with your country. Yes, indeed. Italy is usually first or second biggest trading partner for Croatia, be it in exports from Croatia or imports in Croatia. They usually change places with Germany. In some years, Germany is in a lead. In
years Italy or Italian companies are exporting or importing from Croatia the most. Of course, that European crisis, and it is obvious that this crisis today is not a global one. It's more continental, I would say. It's getting more and more European crisis than more global than Europe. For us, it is a problem especially for our trade relations, because more than 65% of Croatia's overall trade is with European Union countries. So shrinking the markets in Europe, especially in Italy, especially in Germany, means less export from Croatia. Therefore, our overall trade decreased during past 3-4 years by the rate of nowadays of almost 15 to 20%, mainly because of the downfall of the markets in Italy and Germany. So we depend very much in our export on the developments and the growth in those countries, in Italy as well. We do hope that the recent decisions by the European Council and later on by the European Central Bank actually will make a better situation especially for Italian banks, and from the banks, that this will go into real economy in Italy, that would actually make their market more vibrant and on a growth again. When it comes to Italian investors in Croatia, they are also one of the biggest investors in Croatia, especially in banking sectors. Two biggest Croatia's bank, and they are together over 50% of the overall Croatia's banking capital, banking market. They are from Italy. Their headquarters, their mother banks are Italian banks. They are doing actually better job, I would say, in Croatia than in Italy. The Italian bank Intesa, Sao Paulo, and Unicredit, they are facing more problems in Italy and worldwide than in Croatia. And in Croatia, they are still, banking sector is still viable one with quite enough capacity to finance the business activities. The problems with Italians are mostly related to trade, not to their investment in Croatia and not to their banks in Croatia. So therefore, we do hope that with a little bit of a positive impact of the new measures, new European Central Bank's measures, that this will enable Italian market, Italy, to grow, which will, of course, enable us to grow as well. 確かにイタリアというのは実はクロアチアの貿易、これ輸出入両方なんですけれども、毎回1位か2位に位置しております。すなわちドイツとイタリアで交互で1位だったり2位だったりする。すなわち輸出入において非常に大きな位置を占めているのがイタリアであります。で、今回の欧州の危機ですけれども、これはもう今や世界的な危機というよりは、やはりヨーロッパの債務危機、大陸、特に欧州大陸における債務危機という予想を今は呈しているのではないでしょうか。グローバルというよりは。で、我々にとって何が問題かといえば、やはりその通商関係において感じられます。というのは、クロアチアの貿易のうち60から 65% は EU の加盟国との間で行われております。したがって、例えばイタリアだとかドイツなどのマーケットが縮小するということは、当然クロアチアの輸出が縮小するということにつながります。過去 3,4 年見ると、実はクロアチアの貿易というものは 15% から 20% 減少したというところもあります。これは主にやはりイタリアだとかドイツなどのマーケットが縮小したということが背景にあるかと思います。
そういった意味では輸出ですとか経済発展等に関して我々はやはり今イタリアを含めこの EU の諸国に依存しているというところがあります。今回欧州理事会並びに ECB 欧州中央銀行が決定したさまざまな措置によって例えばイタリアなどの銀行の状況が好転することを期待したいと思います。銀行の状況が改善すればそれはイタリアの実体経済にさらに反映されることになる。そうすることでイタリアのマーケットはより活力ある、また成長に満ちたマーケットになることが期待されます。さて、投資面でですけれども、実はやはりイタリアはクロアチアにとって最大規模の投資国の一つです。実はクロアチアにあります銀行のうち2大銀行は実はイタリアに本部を置くもので、この2行だけでも実はマーケットの 50% 強を占めております。ただ幸いなことに、このイタリアのクロアチアにおけるこれイタリアの銀行は世界のマーケット並びにイタリアのマーケットと比べてクロアチア国内における状況はより健全であると、より前向きであるということは分かっております。すなわちクロアチアにおけるその銀行部門というものは非常に健全な状況にあると。したがって例えば事業上必要な資金を賄うだけの能力を備えたものとなっております。したがってイタリアの影響がどこに出てくるかといえば、実は例えば銀行部門だとか投資部門というよりは、貿易面であるというふうに思っております。ただこれについても昨今欧州理事会並びに ECB が定めた措置によっていずれその小幅ながらも前向きな状況が出てくれば、いずれまたイタリアのマーケットが好転し、そしてそれがクロアチアの成長につながることが期待されます。じゃあラストの最後の質問ということでお願いします。We'll take the final question then. 個人会員の長沼と言います。今経済問題とは離れますけれども、1980年代の前半はですね、当時のユーゴスラビアに参りますと、故チト大統領はという話が出ただけでですね、皆さん涙を浮かべてね、いろんな議論をしてくれました。これはクロアチアでも、ボスニアでもセルビアでもそうでしたが、その後は間もなく瓦解し、血みどろの戦争がありました。さて、今の時代に立ってですね、ユーゴの高知投資というのもどのように、思われますか。これは国の公職見解で必要ありません。あなたの個人的なですね、フランクなご意見でいいので、教えてください。もう一点ありますが、日本には同じ名前の社会民主党というのがあります。今回はこういうところとは接触をされますか。以上2点です。すみません、お名前最初コーチとおっしゃいました。個人会員のごめんなさい、長沼と言います。ごめんなさい、ユーゴの大統領のお名前。ティト大統領。ティトですね、失礼しました。コというのは死んだという。失礼しました。失礼いたしました。ありがとうございます。Thank you very much. My name is Naganuma. I am an individual member of the National Press Club. If you visit the former Yugoslavia in the 1980s, for example, no matter where you went, be it Croatia or be it Bosnia-Herzegovina or be it Serbia, no matter which of the republics in the former former Yugoslavia that you visited, if you talk to the people on the streets about the late President, Mr. Tito, these people would have tears in their eyes and would be very happy to talk about the leader who unified the nation. However, subsequently in the 1990s, in the former Yugoslavia, you had the bloodshed among in many of these republics. So my first question, I would appreciate your personal thoughts on President Tito, if to the extent possible. And my second question relates to whether or not you have had or you intend to have or you have had contact with a political party here in Japan who I believe share the same name in your country, which is the Social Democratic Party. Are you going to or have you had contact with the Japanese Social Democratic Party during your stay in Japan? Those are my two questions. Thank you. Thank you very much for this question. It is a fact that
after the Second World War, there was Yugoslavia since 1990. It was a country with the 6 republics joined together as a federal state. But I would say that the glue that brought these 6 republics, as we called at that time, 6 federal republics of former Yugoslavia, that this glue that kept them together was not strong enough. And the glue that kept together was based on ideology, which means on a communist ideology. It was also glue that was based on a I would say joint military strengths of the joint army, and it was also a glue that actually relied on a fact that which also had to do a lot with ideology, is the fact that it was a class society of a working class and not capitalist one, not even I wouldn't say it was a purely communist state. Yugoslavia had a bit relaxed ideological or communist regime, but nevertheless, all of these elements were not enough to keep Yugoslav Federation together in the storms in the 90s, in early 90s, that actually affected all countries in transition from communist regime to free market economy. In that context, late President Tito was actually also one of the key figure and the key element of this glue that kept Yugoslavia together. Once after he died in 1980, it seems that the political leadership after Tito were not capable enough to actually make a federation viable, to keep the federation viable. So in this context, the late President Tito, for me, I would say nowadays for most of the people in the states, in the republics that emerged from former Yugoslavia, he is still considered to be a great statesman who really did a lot for the welfare of people at that time. Maybe this feelings is even stronger, or this nostalgia is even stronger today when all of these republics, new independent states, when they face quite a big economic problems and therefore reminiscences to the time when everybody lived better, when everybody had its working place, when everybody had something to do and not to be unemployed like the most of the people are now in these republics. So this all brings these feelings and these emotions for the past and for the President Tito to the high extent than maybe realistically could be the case. But in general, I would say that some of the historic political decisions made by the President Tito puts him very high on the list of historically important persons, not only for former Yugoslavia, but also in Croatia, for the new Croatia's state as well. Just to tell that my visit this time was really related and somehow concentrated only to the multilateral framework, to the Afghanistan Donors Conference. So on this occasion, I had no other contacts, and not with the sister party, with the Social Democratic Party here in Japan.
まずご質問に関してですけれども、1990年代の、旧ユーゴスラビア、6つの共和国によって構成されていた、言うなれば連邦国家といえるものでした。で、この6つの共和国を結ぶ、接着剤的なもの、これ、はあったわけですけれども、この連邦国家を一体のまま持続させるには結局不十分だったということでしょう。では、この6つの共和国を結びつないでいた、その接着剤は何であったのか。まず一つは、共産主義というイデオロギーであったというふうに思います。また、その共同で得られるその軍事の能力ということもあったかもしれませんし、また言うなれば、労働者階級によって構成される階級社会であったということで、そういったその階級の姿というものももう一つの接着剤だったのかもしれません。すなわち資本主義ではなかったと。で、ただユーゴスラビアの場合は厳密な純粋たる共産主義というよりはもう少し緩やかなものだったかもしれませんが、少なくともやはりそういったその階層という考え方によって結びつけられていた、そういったものもあろうかと思います。ただ、これらの要素というものをたとえ合わせたとしても、結局この旧ユーゴスラビアというものは、1990年代の前半を襲った嵐ような時期を乗り切るには不十分だったということだと思います。結局、すべての国々、共和国というものは、時点で共産主義国家から自由市場体制へと移行の中にあり、その共和国が結局旧ユーゴスラビアの連邦国家として持続するにはこれらの要因は不十分だったということだと思います。さて、チト大統領ですけれども、彼はこの旧ユーゴスラビアを結びつける接着剤において、非常に大きな人物であり、また大きな要因だったというふうに思います。彼が1980年代に亡くなって、それ以降の指導層というものは、この接着剤を成立させるには十分な能力を持ち合わせていなかったということだと思います。また、多くの国民、多くの人々は、そういった意味では、そのチト大統領というものを、その当時において、国民の福利厚生など、また国民のためにさまざまな努力をした大統領として、大変好意的に評価しているということだと思います。逆に今、ある意味では一種のノスタルジーのようなものがありまして、おそらくその共産主義時代、多くの人々はちゃんと職場があった、何かすることがあった、今のように多くのこの旧ユーゴスラビアの共和国を襲っているようなその失業の問題はなかったということで、一種の時代に対するノスタルジーなどを持っているのかもしれません。その中で、大統領に対してそのような、ノスタルジーを抱いているということもあるのかもしれません。ただいずれにしても、この、チト大統領というものは、おそらく、チト大統領が、その時点までに取ってきたさまざまなその政策判断、並びにその政策というものは、旧ユーゴスラビアのみならず、そのクロアチアにとっても、また新生クロアチアにとっても非常に大きな意味を持ち、彼に対する評価というものは、やはりその偉大な指導者であったという評価であると思います。さて、2つ目の点ですけれども、今回の訪問はあくまでも国際会議、すなわちアフガニスタンに関する東京会議、会合参加ということがした目的で、言うなれば姉妹党とも言えます社会民主党、日本の民主党とその社会民主党の方とコンタクトをする、接触する機会は今回はございません。Maybe just the last sentence on this former Yugoslav topic. Former Yugoslavia is, let us say, quite good proof that ideology separates people and ideas connect people. Because ideology which prevails as this glue in former Yugoslavia, they actually bring all the countries, all people, they just separate them. And now we have to find new ideas that will bring us together, not in a statehood manner, all the countries of the region, but we have to find better ideas that will connect us and that will create a basis for the good neighborly relations and reconciliation after the war, after the tragedy we suffered in the region.
旧ユーゴスラビアについて最後、一言だけ申し上げます。旧ユーゴスラビアの状況というものは、言うなれば、イデオロギーというものは国民を分断させ、逆にアイディアというものは国民、ないしは人々を一致団結させることができるものであるということの証でありましょう。旧ユーゴスラビアにおいて、イデオロギーというものは結局人々を分断させてしまった。したがって、その国レベルとか、そういったレベルではなく、この地域の人々がまた一体になれるような、その新たなアイデアというものを我々は見出さなければならないと思っております。すなわち、この地域において、体験いたしました戦争、悲惨、そういったものから脱却し、本当の意味での融和というものをもたらす上で、やはり人々がより一緒になることができる新たなアイデアを我々は模索しなければならないと考えております。予定時間もオーバーしました。今日どうもミミツァ副首相ありがとうございました。Thank you very much. Deputy Prime Minister, we have gone over the exceeded time. We appreciate your patience. それから通訳の宇尾さんどうもありがとうございます。それでは今日の記者会見終わりますけれども、日本記者クラブを代表してOn behalf of the Japanese National Press Club, we'd like to present you with a cup link, which is a show of appreciation. So, thank you. ありがとうございました。